Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman taya pu ngeni ing misteryo ning lungkot. Ing mumunang misteryo ning lungkot, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Maligayang Santa Ines, panalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diacono, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Maligayang Santa Ines. Panalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Haligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning infierno. Iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Maligayang Santa Ines, panalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diacono, panalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning lungkut. Ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi. Ligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Maligayang Santa Ines. Panalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Haligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Maligayang Santa Ines. Panalangin mu kami. Maligayang San Vicente Diacono. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapung Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung king manga tatangis keti king karin ning lua. Nya mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, a Santang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apantuliran ing pangaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapagnasan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin ding kaparokya tamu king Barangay Santa Ines. Kapasalamatan nang Mr. and Mrs. Enrico Morales, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Dolly Canda, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Jade Canda, Dina Canda, Diana Canda, Manny Canda, Boy Cruz, Aris Bolus, Ruby Rosa Rodriguez, Mr. and Mrs. Alan Dionisio, Mr. and Mrs. Reynan Solis, Ines Victoria and James Reyes, Carol and Norberto de Mabuyo, Norma and Jaime Yalung, Lilian Banawa, Cecil and Ferdy Dabu, Juliana Huab, Eduarda Fernandez, Lolita Hernandez, kambe ra pu ring karelang pamilya. Para king quick recovery nang Chad Lyndon Solis, Mary Ann and Marilu Ocampo. Kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Jacinto Serrano, Amelia Carreon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Paulette Galang, special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Genesis Sibug, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kari Eleanor Angeles, Agnes Galandez, Eladine Macalalad, Ethel May, and Ellen Joy Esteban. Para king quick recovery nang Arturo Galura. Para king kaladua da ri Isabelita, king kayang first death anniversary, Arsenio Guevara, king kayang first death anniversary, death anniversary nang Felicidad, at Rodrigo, king kayang 10th death anniversary, 9 days nang Odilon. Kaladua nang Angel, Apolonia, Elijah, Domingo, Manuela, Alfonso, Rogelio, Romeo, Brigida, Jeronimo Jr., Francisca, Jeronimo Sr., Rolando, Teofilo, Daisy, Antonio, Teotista, Anthony, Corazon, Vicente, Olivia, Leonor, Noli Sr., Edwin, Conchita, Ernesto, Aurora, Florencio Cunanan, Carmelita, Juanita, Segundina, at Javier. Yabe taya naman pu kareng panalangin tamu ing kaladua nang Antonio Camanga a kasalukuyang makaburul king mortuaryo ning parokya. Talakad tamu pu ngeni. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. Meaus king bie pamipatutu, meaus king bie pamanaral. O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu papamungan. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting banal a misa, pagmasusyan taya ing kapigaganakan king kafiesta nang Santa Ines, metung a birhen, metung a martir. Panalangin tala ring kapatad tamung kaparokya keti king Good Shepherd Parish ding taga Santa Ines, king sana king pamamie rang kapurian king Dios at pamipasalamat da, idayu da la king nanumang sakit at kapahamakan, at manatili no sanang antabayanan, patnubayan ning mayupayang Dios king pamamilatan nang Santa Ines. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pipilinan mu itang lalawan nang maina ning yatu, ban ibili king kamarinayan ing makayatung upaya. Ikaming magmasusi king pangabait nang Santa Ines, king alang anggang ligaya, maging tapat ke sana king kasalpantayanan a pisyag na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Mituki yang 3,000 kataung pekamayap dili king mabilug a Israel i Saul, at penintu ne i David at ding taung kayabe na, banda karing lugal a mabatung tuknangan da ring kambing a malyap. Mipatulid ya king kulungan tupa lele ning dalan, atin namang kuweba karin. Linub ya i Saul ban magbawas karin. Atyu ne man kanita i David at ding tauan na kilub ning kuweba. Makalukluk la king kakilub-kiluban na. Ngara ring tauan nang David keya, "Miras na ing aldo tildu ning Ginu a sinabi, 'Ngeni ibie ke ing kasalang mu king gamat mu, at gawan mu keya ing nanumang buri mu.'" Kanita, tinalakad ya i David, at king e na kamalayan Saul, pagulung neng pinutut ing laylayan na ning balabal nang Saul. Dapot e ya mipaindatun, uling pinutut ne laylayan ing balabal nang Saul. Ngana karing tauan na, "E na sa paintulut ning Ginu ing gawan ku iti king kanakung panginuan a linyanan ning Ginu. Ing lapastanganan ke ing linyanan ning Ginu." Makanyan nong inamanuan David ding tauan na, at e na pepaintulut ing lusuban de. Tinalakad ya i Saul at linwal ya king kuweba, at sindu na ing pamaglakbe na. Tinalakad ya naman i David at linwal king kuweba, at nganang kinulait kang Saul, "Makamalayari!" Inyang maligid ya i Saul, dinuku yang angga king gabun i David at pigaya ne. Nganang David kang Saul, "Bakit pakiramdaman mu la ring taung sasabi king buri ra kang paten? Ngening aldo iti, Masala yung akit nung makananu na kayung bildug ning Ginu karing gamat ku kilub ning kuweba. Buri da ring kanakung tawan king paten da kayu, dapot e ku gewa iti. Sinabi kung e ke malyaring lapastanganan ing panginuan ku, uling iya ing pinili ning Ginu. Lawen me, o tata ku, ing laylayan na ning balabal mu. Pinutut ke ing laylayan ning balabal mu. E ra na ka man ninanan ban abalu yu at akit king ala kung marawak a kataksilan a isipan laban kekayu. E ku mikasala kekayu, bista man panintunan yu ku bayu kung paten. Ing Ginu ya ing matul kekatamu, ya nang bala kekayu. Dapot e ra kayu malyaring lapastanganan. Ngana ning matuang kasebian, marawak ing dapat da ring taung marawak. Dapot aku, e ra kayu buatan nanan gamat. Ninu ing panintunan na ning ari ning Israel? Ninu ing tatagalan na? Mistula ku mung metung a yasung mete, o kaya metung a pulgas. Ing Ginu, ya na ing matul kekatang adua. Balu na ing bage iti, at iligtas na ku sana king gamat yu. Nganang Saul inyang asabi na nong David deting amanu, Ika pin yan, o anak kung David? Kinulisak ya at menangis masikan. Ngana kang David, Maigit ka pang makatuliran kesa kanaku. Mayap ing inablas mu kanaku, samantalang marawak naman ing inablas ku keka. Pepatunayan mu pa mu iti ngeni, e mu ku pete, bista man binye na ku ning Ginu karing gamat mu. Uling ninu mung tau ing paintulut ing makatakas ya pa ing kasalang na, nung sakaling arakap na ne? Inya ya nang bala keka ing Ginu, uli na ning gewa mung mayap kanaku king aldo iti. Ngeni, balu ku king maging ari ka pin, at milipat ya keka ing pangaari ku kilub ning mabilug a Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Ika ing kakung pagsantungan. King lalam ding kekang bagyus, karin ku magsantungan, anggang e la lumipas ding bagyung mangasikan. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Maus ku king Dios a kakatas-katasan, king Dios a babie king sabla kung kailangan. Ibat banua, pakiramdaman na ku at iligtas, at keya lang daigan ding kaku manligali. Kanaku ipabal na ing keyang lugud at katapatan. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Pakit mu ing dangalan mu, O Dios ku, at king mabilug a yatu, pakit mu ing kekang ligaya. Uling ing lugud mung e kukupas miras king banua, at ing kekang katapatan lalagpas karing biga. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Migbanda ya i Jesus karing talimunduk at saka no inaus ding keyang pinili at linapit la keya. Memili yang 12 a inaus nang apostol, ban maging kayabe-yabe na ampon tuburan manaral at dinan na lang upayang palwal karing demonyu. Ding 12 pinili na ila reti: i Simon, a pemalagyuan nang Pedro, i Santiago, at i Juan a anak nang Zebedeo, deti pemalagyuan nong Boanerges, ngana wari, bugasuk, di Andres, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago, a anak nang Alfeo, at i Tadeo, i Simon, ing aktibista, i Judas Iscariote, ing migtaksil kang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Kareng pung taga Santa Ines, happy fiesta pu kekayu. E ku ne kutang ing tau kasi minuna ne pu. Minuna ku neng pengan kesa pu kening misa ngeni. Kaluguran kung kapatad, Santa Ines, kafiesta na ngeni, metung pu kareng mumuna, pekamumunang santu na ning kekatamung simbahang Katolika. At balu taya ngan ing istorya na, metung yang birhen, dapot metung yang martir. Bakit? Kasi pin pu king keyang kayanakan, karin king Minerva, king Roma, e wari tinorture de uling buri ne ning metung a matas a opisyalis na ning kayarian ketang panaun a ita. Dapot pinilit na nining anak a dalagita ngeni king ya makatalaga ya kang Kristo. King ing Ginu, inaus ne para maging talasuyu na. Anya naman king miyayaliwang paralan ning pamagpakasakit keya, linto malinong-malino king ing upaya ning Dios atyu keya, at paglualu ne, liligtas ne ngan alang patugut ning Apung Ginu. Igapus de, dapot balamu kanu midinan lang laru ding gapus a malyari na lang ilako, at milako la pangatali ding keyang gamat, tataguskus la kanu ding lubid, ding miyayaliwang panali a gagamitan da keya. Dapot e ya tinakas. E pu milai, e ya pu meko ketang kabilyan a nung nukarin ya. Nya pin, nang ala no nga isip, nung makananu re pang pasakitan, ngana, pamakarinayan taya. Dinan tayang maragul a kamarinayan, mabilug a plasa, iprosisyun taya, iparada tayang makalubas, ngara. Wa pin naman ne pu, tutu makarine ita. Iprosisyun at iparada reng makalubas, ala yang bitsang imalan. Dapot deng tau mismu, e re man buring lawen. Anya nyang paparada re reng tau, makaduku la, saka la pakatakap a mata. Anya pin, mipakarine ya, ali ya. Atin kanung metung a lalaki, migpumilit, linawe neng maratna i Santa Ines ne pu, ketang kalubasan na. Pero ala bang kanung mapilan a segundo, dintang ing kidlat. At ing kidlat a ini, tinira no reng mata na, angga king talagang menasakit yang masolung masolung, angga king dela re king metung a manulu. Kaluguran kung kapatad, malino ing gamat ning Dios atyu keya. Keng ebanghelyung dimdam tamu, inaus no pu ring 12. At king pamanaus na karening 12, balu tamu at pane kung sasabian, they are not the best of the best. They are not the cream of the crop, ngana pin. Nune balu tamu kanya-kanya lang kainan, kanya-kanya la pung ugali, neng kai e makayakma king pangayapostol da. Miyayaliwa la kakulangan, lakwas na king pamanuki king Apung Ginu. Pero ngana pin pu nitang kanta, not because of who I am, but because of who you are. E pauli na ning gewa ku, e pauli ning pangatau ku, e na pauli ning gelingan ku, nune kasi buri mu e, buri na ning Apung Ginu, at yang memili kareti. O yan pu ing kekatamung kilalanan, na potang ing Dios pinili na ka, tegulaling na ka. E mu pu para kekaming pari, nune para kekatamu ngan. E ka numanu balang. Kumbaga, atyu yang atyu ing gamat ning Dios para mantabe, para magproteksyun keka. Lawen me pu, agyang pang meking karok, kining kening mumunang pamamasa, ne pu i Solomon, nanu ing milyari kaya? Atin na ing e gana-ganang pagkakataun kang David para paten ne, para panasakitan ne, pero e na gewa. Nanu ing gewa na? Ginisi ne mu ing laylayan na ning balabal nang Solomon, para mu maging patune, milapit na ku kaya. O ining balabal na, kapirasu ning balabal na. Nung punyalan ke, malyari. Nung sakalan ke, malyari. Nung saksakan ke, malyari. Pero e na gewa. Bakit? Ginalang nang David king i Solomon, king nanu mang kakulangan at kaynan na, pinili ne ning Dios. At aliwa i Solomon ing kayang ginalang, nune ing ginalang na ing Apung Ginu a memili kang Solomon. Anya pin king katataulian, anyang sabian nang David iti kang Solomon, mengapamulala i Solomon at sinabi na, busal na ning karokan at matsurang pemangawa ku keka, ngana, inablasanan mu kung kayapan. Nya pin ining dapat na ning Dios, nya balu ku, ika maging tune ka namang hari. Sumbiasa kang kilala karetang taung pinili, hinirang nang Dios, ngatamu, kanita tamu tune mipanwanan. Lawen tala pu ring mumunang kabanalan da rening apostol, ing kabanalan nang Santa Ines, uling e ya meko ketang kayausan kaya, bista man magkasakit ne, bista man mipapakarine ne, bista man arapan na ning tau, balamu mo wari at na ne kababa ing pangatau na, pero king panglalawe na ning Dios, manatili itang kayang dingalan, itang kayang dignidad, uling menatili yang tutupad king kaburian na ning Apung Ginu. E ku pu balu nung pekapakiramdaman ye itang kekatang panalangin nandin for the opening prayer, pipilinan mo ring mayna, ban mipakarine la king makayatung upaya, ngana. But not, ali, king panlalawe ning Apung Ginu. Uling king panlalawe ning Apung Ginu, the dignity is upheld. The dignity is always there. Atyu yang atyu karin. O yan ing kekatamung kikilalanan, itamu a magkapilit king kabanalan. Itamu a magkapilit lumapit king Dios. Mikamalalam a ugnayan keya. Itamu a hinirang, pinili na ning Apung Ginu, sana manatili kekatamu itang katatagan, kalupa nang Santa Ines, itang kabanalan, na potang magkakasakit, kalawat ta pa murin, king tiwala, king kasalpantayanan king Apung Ginu, ay e na kata paburen, tune pin, e tamu mipaburen. Uling ing Dios, balu na king itamu, magkapilit tamu king keyang lugud, king keyang pakalulu. Anya naman manatili ya kapilan man ing Apung Ginu kekatamu. Amen. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing dinan na kata sanang sala, pamisan metung at lunas karing sabla tang pamangailangan, ngatangan pung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing komunidad Kristiana a ating pamiyaliwa, pamisunggalit at pamisagsagan, alutas da sa iti kapamilatan ning mas tapat dang pamanarap king sala at upaya nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing dakal a kayanakan a mayap a lub a ausan nang Jesus, tukyan de sana arapan ding malda at ipasyag de ing keyang mayap a balita king mitmung tetagan. ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing milyun-milyun a atyu king dalumdum ning pangadestyeru o gera, sakit at takut, iyatad da sa karela ring taung mayap a pilubluban ing tula at sala nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ning gubyernu a ating maragul a upaya, ibie na sa karela ing inspirasyung misanmetung karing sablang tau at bansa king masampat a pamidamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iyuli no sa king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu ing siwala ning kekang balayan, a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mu sa ring kekaming panalangin, kapamilatan na namang Kristong Ginu mi. Amen. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. O, mula sa iyo ang lahat. Muli kong handog sa iyo, patnubayan mo't pagharian ayon sa kalooban mo. Mag-utos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, at lahat tatalikdan ko. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo't pag-ari ang lahat ayon sa kalooban. Mag-utos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, at lahat tatalikdan ko. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning Santa Ines, ing Birhen at Martir, mipabalu ing makapagmulala mung dapat. Ketula mu ring keyang meritu, mananu na sanang ding dapat mi maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo, a migtagulaling king bie ra king Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanu ing lugud a pepakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Iti ngan pu, uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na i Mang Meli, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Daralan da ka Ginu king palad ding kakung gamat. Sasamban da ka Dios ku, magpainawa king labi ku. Ika ngeni alulan ning yatu at ning sikluban, papasyag ning banua't yatu king matulang dalit da. Ika, O Ginu, tatanggapan da ka king pusu ku. Tinape ning banua, tune tinape ning bie, pisamut ning lugud, pamangan ning kaladua, panalangin mi keka, O Ginu. Tinape babie mu, patawad luminis king kasalanan ku. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin laban king Omicron variant, siklaud tamu pu. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili, abe ra ka. Iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan, ing e na kami dapat tumakut, kabud na salasalikut at e na mikimut. Abe ra ka, ban pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dinatang. Ngening makayambang ne namang mikalat king bayu nang lupa anting Omicron, abe ra ka, karing taung alang sawang sasaup at lilingap, karing miriritkan, lalu na reng kekaming frontliners keng pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamakisanmetung king kekaldan, lalu na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios a atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami kapamilatan ding dibinu mung kalam. Kening pamanuki mi king alimbawa nang Santa Ines, atanggap mi naman sana ing kasakitan ning bie bilang dake ning kasakitan nang Kristo. At ing parati mi naman sanang bukud pamagmalasakitan, ya ing misan a aldo, akayabe ra ka king bie alang angga. Amen. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, alas 7 ning abak ing misa naman para king kafiesta nang San Vicente ing Diakono. 7 o'clock na pu ning abak bukas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.